Diyos maray na aga po, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilaagtabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kun bako man importante. Urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod kita. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Orasyo Emperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan na mamatayan mina an padusang balik kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugak ang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasaklan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay manyato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat, dulot ni Minda Pineda and family, ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, ni Mr. and Mrs. Vicente Ervas and family, for 34th wedding anniversary ni Josefina Camo. Pasasalamat man ni Bong and Jing Gapayaw and family, kan Santos and Martinez family, ni Mr. and Mrs. John Piape, ni Olive Nanio, ni Maria Isabel Molo and family, ni Leo and Cynthia Ramos, kan Bogador family, asin ni Mr. and Mrs. Teotimo Lobiano Jr. and family. Special na mga kahagadan. For good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. For guidance ni J.C. Sanchez, as in special na kahagadan ni Rosa Tang Lee. Asin man para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalag, ki Francisco kan ni FNS Velasco, ki Brandon Joseph Donald ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, ki Froilan ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, ki Lorenzo Asino Cepina kan Dumikel family, ki Ireneo kan Osia family,
For All Souls ni Tita D. Imperial and family. Ki Eleanor ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Ki Elena ni Marites Astillero. Ki Teodolo asin Irenea Candelima family. Ki Luis Pura asin Ledwina ni Meg Los Baños. Ki Eduardo Sr. ni Bong and Jinga Payaw and family. Ki Adriano ni Adrian and Grisel Kibral. For unborn baby and all souls and sa kalag ni Socorro, ni Noli Orozco and children. Sa gabos na kalag, and for the soul of Jolma and Salvacion family, ni Salinel, kan Salinel, and Medaliada family. Ki Azucena, kan Rukuyan family. Ki Edna asin sa gabos na kalag, kan Nas and Sakay family. Asin ki Crispina and Ricardo, kan Hernandez family.
Sa giraray mga tugang ko kay Kristo, Diyos marhay na aga po sa saindugabos. Ngunyan, iyo ang solemnidad kan banal na hawak asin dugo ni Kristo. Magtirindog po sa pagpuon kan Eucharistia. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Kiraray ngunya na Domingo, pigsiselebrar ta an dakulang fiesta nin Corpus Christi, an urog kabanal na hawak asin dugo kan satong kagurangnan. Sentro kan satuyang pagtubod. Nagpapahayag kita na ang kagurangnan tunay na presente kada bes na nagsiselebrar kita kaining Eucharistia. Puunan ta ang selebrasyon, akuun ta ang satong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay kita, Kukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, na nagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako ipamigbi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo.